Acholi lutwa, i lok me roco paco, Morogut owaco ni, Wuwiny dolo wun ki olara, kadi ginyetowu, kadi gicayowu, kadi ginyerowu, pe wukun. Morogut pe tye ka waco winy dolo gin ki olara keken, ento waco tic ki roco paco me Acholi ducu ki acel acel. Kadi onongo ariya mo i yo, pe idok cen ki ngeyi. Kadi nongo wun iwinyo marac, kadi ka wutel telo kok i yo i lok me roco paco, pe idok cen. I mwaka mukato, Ma wacako kacokke me acel me pong dwongo ma iye onywalo kacokke me aryo ma bimedde dong bedo macalo kweyo pa Acholi. Waloko matek tutwal gin ma mitte ma myero wacak kwede me roco kit nerowa. Me roco kit ma watamo kwede, me roco kit ma waneno kwo i wi lobo kwede, ni walok tamwa. Mono waco ni mindset change onyo paradigm change. Wawaco ni watye ki litino mapol mabeco kit ma naka nen gilongo kany wa pig wang wabino en. Anyira ma gubedo ki awobi acel kany ma guloko, wuneno deyo pa Acholi ki komgi, wa pig wang wabino. Waco ni jo ma eno pe gingeyo Acholi, giwinyo awinya calo ododo ma kwoyo ki obibigi ma oboko yamo. Pe, pe guneno. Ci wawaco ni, Pe gin jo ma nigi dong pol. Ka wel dano kigoyo calo piramid, ci kaka malac eni eni, base, giwoyo i kore gin jo ma pe ngeyo Acholi. Wan jo ma waneno Acholi manok nok mo ni watye dong kore ma cito dong i wiye. Dano macalo Peter Okwera gi ladit Bishop Baker Ochora gini, gin aye oneno Acholi i acakkine. Oo i balle, wan waneno nucu ka nucu. To bene gin giber me tito ber pa Acholi ma loyo an. An atye ka ngwette angweta iye, pe aromo tito me o ka ma gin loko iye-ni me titone. Wawot ma wan wawoto i dye Acholi ducu ma gudo lwongowa, gudo mapatpat. Oloko lok ni, Wawek kit kwo moni-o, waweku kit kwo eni-o, waweku kit me neno ni kit me wi lobo tye kit eni, wajuku ka ma yam Acholi tye iye, kit ma yam Acholi neno ki kwo me wi lobo kwede. Wadok i kare ma yam kwo ma yam oweko Acholi dano woro, Acholi dano lworo. Pud wamedde ki lokone, pud pe wacobo. Wabicobo lokone nongo dong waneno ni acwel ada dong gua. Pe tic me nino acel, pe tic me nino aryo, pe tic me nino adek. Dong o nino mo ci wawaco ni, En ma dong waa ki maca wadwogo dong kany-ni pe dok wadok cen, meno dong waloko dong lok mapat ni pe dong gidok cen i daba ka ma waa iye. I mwaka eni, pien waloko lok mapol, lok me kwan, wa oyo lok me dero kwan. I mwaka eni lok ma waloko pi tiyone i mwaka 25 en ma cakke tye ka maca-ni. My friend Ibro, can you, can you people get somebody to translate because I'm going to speak Luo only. That's the language I enjoy speaking. Just get somebody to translate that that Sobam Itra from uh, Kibezi. Get, get someone to translate for him. Sit next to someone. I can. can see the Speaker of Parliament is already going close to him. Lok me mwaka eni, Kacokke me pongo dwong me mwaka eni, pen lokke, cwiny lokke, gin ma pire tek me atima, lok kom kero pa Acholi, kero pa Acholi, kero pa dano acel acel ma tye i Acholi, kero pa keno acel acel ma tye i Acholi. Pien ni jo ma gikwedo lok kit ma kwo tye kwede i Uganda guwaco ni ka naka yam pud pe ineno can cit i Acholi ci gin ma kilwongo ni can-ni ineno. Kendo kadi wacoyo acoya in pe ingeyo can, cit i Acholi ci ineno lucan ma gin gucoyo ni olo twal giloyo jo acel mo giloyo kor mujong ni wan loyo kor mujong keken. Meno gin ma gicoyo. An awaco kiti ni, peko ma tye i ot pa Acholi, goro ma wan tye kwede rom arom ki lok me kwan mo pe bedo tye. Pe bedo wan ni wan tye namba agikki pien pien wan luneno ya kit ma lobo tye ka dongo kwede wan luneno. Ocakke nining? Wek adok kit ma muno matar obino kwede. Muno matar obino, onongo mitigi tye i kom Buganda. Dok awinyo ma gin ocoyo i mwaka alip acel ki miya abongwen nono gucoyo ki Buganda. Muno dong mitigi obino i kom Acholi. Ka dong onya kede ocito ni pi kulu Kir, kulu Nail eni, en kite ni ngat mo pe ongone. Dok bene gin guweko munu dong onyan wa oo wa botwa kany-nyi lok adek, Lworo mono jo ma romo ngolo kulu Nail eni ma gin mito ni me a ki ka ma kulu Nail ma ludito yam lwongo ni kulu Kir, me o kwede wa i Mediterranean Sea, kulu madit me Mediterranean, ngat mo mukene pe owaco iye. Me acel, gilworo jo ma kilwongogi ni Belgians nyo gitye i Congo kany. Ki gilworo Lufranca ma gukonyo Menelik me lono Italiano ki i Ethiopia. Ki dong Arabu ma kilwongogi ni Mahadi, tyemo pa Mahadi i Sudan, jo ma guneko gavana Gordon gingolo bute angola calo gweno. Ladek enoni oryeo kom munu gudo tic muno miti ki tye i Buganda ki gin onyon dogwa kany weng dong owaco ni wabed i te loc pa British ento wan wabedo lamed wabedo lamed wa munu British oa ki i Uganda wan wabedo lamed pi man gin ma kilwongo ni economy gin ma weko kit kwo me lobo mo-ni kit kwo pa dano. Mono okulo wiye i Buganda, okulo wiye i Buganda ka onyan matidi ka cane, ci dong wiye dong ongok matitidi oo botwa kany. Mono kilwongo ni the political economy of Uganda. Gavana mo ma kilwongo ni Hesketh Bell okelo lok ni, Kwo pamo man angwera angwera. Lapwony history mo keken romo pwonyi iye nyo maro tye waco ne ni man bene history ma yam gipwonyo i primary en atye ka waci ni Gavana ma kilwongo ni Hesketh Bell owaco ni wek ker pa Uganda obed matek ka ma gin tye ka loc iye ni kikel pur pama. Weko kikelo puro pama, kicako puro pama ki i Buganda. Muno pama pud pe oo kany. Lacen kikelo pama kany, kikelo pur dyang ma kiketo bol i ngut dyang, kwono kweri oa ki Buganda ka obino botwa kany. Weko wa kombeddi wan walwongo dyang me pur ni dyang wano, wano i leb Buganda ni kany. Nongo ni cung wano cung kany. Swahili ni nyuma. Gin bedo Swahili oloyowa ma ka waco bene ki bot Swahili ni medde nyim ma dok en aye goyo kono. Ento, ento, Buganda, taun calo Kampala gini pama aye ogedo. I acakke ni Kampala ma yam mapat ma kombeddi pama aye ogedo. Kar keto wel pama ber adada. Pama ne obedo gicwalo i Ulaya, i Britain. Cuma ne weng tye i Britain. Jo ma bedo i UK, ka ma kilwongo ni Stockport, En onongo ka ma kinyamo pamba ma kipuro i colonies iye. Weko bongo kare mo onongo kilwongo ni Chiltapur. Ka jo ma odongo i karewa-ni giruko bongo Chiltapur, Stockport, ka ma kiyubo linen enoni ki iye. Wan yam onongo kiwilo wa waruko i nino lega ki nino madongo keken, nino mukene-ni pe iruko i komi. Kare ma kikelo bur pa makany, pien gin manyen odoo opok i kom dano pi bur pa ma ka pe ibur pa ma odoo nyo iculo mucoro pien pe ibur pa ma. Ento luloka oa ki i bur pa ma. Ngat mo owaco ni pe dong opur pamba peke. Lulok oa ki i puro pamba pingo? Pien gi onongo gin mo ma kelo ciling loyo pamba wang milion, loyo pamba wang milion. Ye kikelo botgi gin mo ni wine, gin mo ni kawa, gin mo ni kofi ma bedo calo omen. Man pud atidi, an apito kodi pamba mo ma onongo kilwongo ni B-52. B-52 onongo Bukalasa 52, kodi nongo kinongo ki i Bukalasa i research i mwaka alip acel ki 952 onongo pud pe kinywala. Pamba nongo breed nongo an apito i gangwa B-52. Kobedi ni iwot i Buganda pe ineno pamba. Ka inen pamba mo i Buganda, ci acut ma obedo olang pud otuc do. Ngat mo pe ogengo luloka ni pe opur pamba, guweko pigi kengi. En wel mwany tuko medde ameda mere mwaka ki mwaka. Ento pien wan wabedo lamer, i kabedo ma kilwongo ni Northern Uganda, Uganda gutung tung kany, ka kineno i gang wa Santongo, tung kany-ni, tung odok tung Sudan, wan walwongo ni tung labongo, pien jo labongo aye tye tung kany. Ento anongo dok ka gilwongo ni tung malo, wan dok tung malo ka ma ceng tuc iye aye. Gikelo pama, gikelo taa, gin mukene dong peke, taa ma gikelo, gikelo ciling. Jo aryo-nu weng ciling peke iye. Kadi ipur kit ma yam Anania keto pur lakwat-ti mere kany dong. Mwaka pyeraryo mwaka pyeradek adwogine ma dano neno ni nongo ipuro taa matek adada pe. Ento adwogi pa ngat mupuro ngwac eka acel i kare ma Anania keto puru square mail acel-li tye kubo dong loyo square mail pa taa. Loyo eka 50 pa pama. Ento wan wamoko i pama, wan wadong i pama. Wa waco kit man kun lutwa winyo. Gin mo lwongo ni cash crop, lwongo ni cash crop ni gin ma kipuro me acata with cam ma kipuro me acata. Ji tye ka puro lonyo, jo ma puro kawa, jo ma puro majan cai, jo ma pito labolo en labolo kwon en ma dongo kany ka ineno me Buganda nongo tidi calo calo two ciremo mako ento ma kany eni calo ema kato ema ko bene cal bene ema ema bene pe bi pe bi dwogo ento labolo ma kany kato ento wan wapur pama wanongo ciling adi alip 500 kono inong alip 700 Ki i Purongo nyo i dog kulu Nail, kibogi wa odom, odom otenne ki ki abim, otenne ki ki labwor. Mi jalo onongo lwak ciling alip 900 kun ni alip 900 lwak ciling. Laloka ka tye ki eka acel me mwany, ka onongo milion apar, kok ci ma pig wange tum woko. Mi mwaka-ni kic kom onongo milion apar keken. Ento mar cwiny tye ka wa ki alip 900 me jalo romo ki alip 900. Ni dok ki tem sunflower, ni dok ki tem nyim ma yam wan opuro me yubo komwa ma nongo ineno kome cwiny ber tutwal ma naka nongo lok ni kwa kiwilo kwa gin mo eni moo mukene kwa camona kwa anga gini mono kidunyo wa ki langin mo neno kome ber tutwal ni dong kitabo ki langin dong ber i kom pa cwiny. Dong gicito ka wilo ngo aye ni gicito ki dek, dek ma pe pwonye dek pa dano. Pien nying dong odoko gin apwora me acata, ka ma can ocwalo iye eno, dok okec, ma dok dong jo ma neno gi pe mit. Kome nongo dit ento nongo bwoco nongo obedo calo abor, bor ni gwok kikene ka ineno ki malo. Nongo dit wany tic adit ka opoto i wii bedo ki wec calo kom otono i opoto i wii nongo gin ope iye. Pingo pe kikelo mwany kany? Pe kong kiyeny pingo pe kikelo mwany kany. Mwany dongo kany marac iye. Me dongo i Acholi kany, me dongo i Northern Uganda, kwa Koboko, kwa Ngamalo, kwa Moroto, kwa Kabong, kwa Patongo Tua, kwa i Lamogi, kwa Dogolo, Apac, i Teso, mwany dongo me cem dongo adada. Mwaka 50 nono, Tye ni gangwa mo gang ma tye kuman kato gang acel ci oyo gilwongo ni opyelo. Laco mo obin pyelo ngwen kunu ocamo cam miyo ci ci okonye i kome ci dong kicako kabedo ne nongo opyelo ngwen ci dong kome bino nongo opyelo nongo ci nongo mito kama waco ni. Babana me kakawa pa tong kal okelo mwany. Oketo i opyelo ma opyelo bicel ki wiye, nyak nyak mo ma ma jange ni eni reyo ngom. Man pe awaco me medo bero lok gin ma aneno ki wanga. En pwono ci odi mere ci nongo mato kwede. Lamito pa dano pe iye, dano tyene pamo. Ci wawaco ni, wawaco ni, Ka wamito ni aculu aa pien an aromo loko tammi, aromo lok kwedi kombeddi ni nen ba, kit kwo eni pe ber, kit kwo eni pe ber, ento can weko dano doko laming. Itimo gin mono in pe itimo ka nongo in itye maber. Ma kit me dano i wi lobo weng. Can weko ma naka yam in pe romo kwo ka cwinyi pe tek, wang ilyeyo cingi i jami pa lawoti. Can kombeddi ni weko i Acholi litino cako gang kwan ki dano 400 ento dong tam me acel tum inongo tum dong i miya ento tam me adek tum mwaka dong tum nongo litino 40 keken i kom 400 nongo litino dong 40 keken. Kec bene iryemo litino ki i gang kwan kec ma kec-ci. I kare ma ca mono Acholi bene wan ki cak ki i karacca adek me cito i karacca abiro. Wacamo kwede ryo keken nino acel. Odiko con, dek ma kibiyo ki kwon malyet, icamo poti te peni i cawa abiro, gin litino lutaya, jo man gitye i Trinity Center, litino lutaya gicito ka cam. Wan watye mere ka tuko ci gin gilwoko jami bino i gang kwan wa i cawa ni ka dong a me dok gang. Ngat mo ma a ki i gang kwan ni gin tye peke pien cam pa cwiny cam mucwiny. Pe cam me tuko tuko. Pe cam ni cilo willa mo otiyo ki gin ki bwoni itero ni. Cam kikome. Ka otiyo i pwony ci otiyo i pwony. Ka nyim ci nyim. Ka nyim ma kiruko ki pwony bene nongo kiruko ki pwony. Ka malakwang bene nongo walwongo ni lanot kara. Pamba obedo kany nicakke i kare ma mono a watin wakuta ki i puro pamba ni en aye kelowa ciling. Watye ka medde ki puro cam, cam ma mine onywalo aye watye ka purone. Jo mapol gukwano buk pa lapwony Okon Peter, Laktar. Laktar tye ka lok i kom peko ma mono okelo i lobo Acholi. Kimito ciling, ento kit ni ipur pamba pe keli ciling ma imito ni kadi itim ngo. Naka dong dano cito ka kira, dano cito Lugezi, dano cito i te laboro ka yenyo ciling. Pe i Acholi keken, i West Nile, i Lango, Karamoja. Jo mupong Lugezi ka tic ki kakira nongo a ki West Nile, Kacholi. Ma dano olalo kunnu mapol ata. Ento, kit jo romo cito ka tic i ngat mo ma dwog ki gin mo i cinge peke. An akwelo omegiwa ki nyimigiwa mucito Ulaya ci gin tye ka dwogo pe ki gin mo i cinggi. Bino dok iketo gin mo madit ma note mo ma naka yam pe i gang mo nongo latin acwele mua Ulaya odwogo kare yubbe. An ma tye paco ni nongo pe aketo gin mo. Apokapoka pa litino acwele ma kombeddi mucito woko ki jo ma yam cito Kakira, cito Kampala bot Buganda. Ento Nyankole. Because I'm talking about you people from Western Uganda, the difference between what you did and what our people did. I'm going to talk about how banana was introduced in your place. Kun labolo dong yam tye i area me Buganda peke bot kupoto ceng ki tame ticgi me mato cak calo kor mujong. Oketo muranga ni moo gini. Ento Nyankole ma bino ka tic ki ma litinowa ki Lukiga ladwong ocito ka tic i Buganda ni ka dok ginwoyo ni me a ki Kampala me dok tugi lutero cabit acel nino ye abiro. Kwanyo labol acel nongo ni Saka latin labol mo kipenyo kipenyo ci kipoto en woto kede acel nyo aryo kongi kede kiti cito pito. Kombeddi ma an aloko ni labol muno camo labol, labol muno camo Kampala ni i kom tuge 100, 100, tuge 80 a ki i kom ceng, tuge 80, pacent 80 kom ceng. Labol ma labol okone ka ma yam labol pe iye, a i Cingiro, a i Bushenyi. Ki toro ki dong kabedo mukene lameg. Ento wan wiwa opoto i enoni. Wan wiwa opoto i enoni. I kare ma kicako cukul me Bongbong, ma litino mogo gucito i mony, Guwaco ni gimito gang kwan ki gimito ka tuko ci gutiyo iye ci local government ma ki Karamoja wa i West Nile gujogo ciling atamo obino ciling amono alip 50 ka ka kor maber ci mono dong omyero gigedo ki cukul pong dwong matin ma walero ki nyinge ni en aye dong Kong kabowa me agure ma megwa. Gamente me Teco. Owaco ni, Wuneno gin ma Acholi ocako ci jo mukene ka onongo wan watye i Northern Uganda wan bene wamito lim iye. Wan bene wamito cukul. I kare ka British ba mwaka 50 pe i kare-ni. Pe wabicito i bank, pe wawaco gamente ni gupeny. Pien pa Kricito puro mwany. Lim ma mwany kelo Bugisu, Bugisu dong mo mere tira adada bedo wel jone, atamo wan acel lobo pol pa loyo geko ka ka wiya po maber. Ento lim ma mwany kelo Bugisu, Bugisu Cooperative Union ma pud pe kinongo loc ken, dong omiyo lim Yecu ocito botgi i caka, kun wan ocito i den, pien den pe leb acoli. Den Arab aye okelo, ci lweny ni caka, gucito i caka bot Bugisu. Bugisu obedo ki lim, gugedo ki Teso College Alert. Atamo i kin jo wan ma gukwano macon ni jo gukwano i Teso College Alert tye i kinwa kany. Latin minista ene. Latin minista pwo Bugisu Cooperative Union, pwo mwany ma tye loko pire ni mwany aye ogedo Teso College Alert. Ka dong gamente oketo mucoro i Teso, kwer icwalo nyim i cuk, kwer icwalo boo, ionyo mucoro ka boo me cito ka icito ka catone i cuk-ki. Laco ciling pa Bagiso ni weng cukul dong odong labongo banya. Nongo ka imedo Cooperative Union ma a ki i Teso, Karamoja, i Labwor, Acholi, Madi, West Nile, lim ma gin tye kwede ka iporo ki lim ma Bugisu Cooperative Union tye kwede megi pe o i wi pa Bugisu Cooperative Union. Man me wacci kit ma wany tek kwede. Lupur bama-ni ginongo peke ci dong gitye yele ayela bedo calo itye ka celo bul. Ento macani kom lim meno ineno ci komi tung itere co. Ka jo ma dong lukwo gunyone dong kwo-ni dong kiyweko-ni, wa gilonyo naka ci gicito i giko. Ento wan wamedde ki pur pamma. To bene wan aye wabedo i loc macalo gamente, wabedo i loc nicakke i loc ken mwaka abongwen Milton Obote mwaka aboro to Amin mwaka abongwen lulok otemo manonok bot lok odwogo mwaka abic. Pa kwan pa tito pien ni dwe abicel pa romo ni pingo pe otimo gin eni ka dong gamente pa Yoweri dong obino en dong omoko iye wa kombeddi ni. Pe akwano ka mo, pe akwano ka mo ni gamente mono oa ki botwa okati ki tam ni me mino kero bot dano, me mino kero bot dano wacwalu gin ma miyo lim me labed naka. Pe akwano ka tye, myero awac ni pe akwano, pe awac ni peke, ento pe akwano. Dong bene ka nongo dyang pe i Acholi, dyang pe i Rango, nongo kero wa peke. Kit ma kombeddi dong oneno ka maleng ma dyang dong peke-ni, dong waneno peko ma mono British okelliwa. Kare ma dyang pud tye-ni, dyang umo wangwa konyo ka kwan, konyo ka ryang gicito Malengo, Nsambia, Nyom. Lameru onywal ma latin obino gang, latin okeyo namba acel ki nyuto ginyuto roya cwalo i agul me roya ni ene. En dong cito i nyome ka pa dene tye maber nongo dyang ma mege dong tye pyere. Ka wode dok pud miyo dyang me nyom en dong cako gange ki dyang ma nerone omine me lacel ma yam aneno ki wanga ka ma dyang tye iye. Ki dyang dong peke. Dong oweko wan wadoko jo ma cito ka yenyo ciling tung ka can, oweko wan dong donyo mony calo donyo mony kwo. Lubworo-ne ni wan komwa tek, wan wager, wan latabwewa pe goba. Pien pe gilwenyo ki tong lutuku iye col. Ka dong girit ki tol kit ma aneno otol-li, ento lutuku kadi cwinyi tek nining, kadi icito i gang jang kiciro i kori. Ento wagwokke mada ni wan aye lulweny, ni wan lulweny, wan pe watuku, ni wabi. pe waloko ngewa bot laco lawotwa. Atye ka wacciwu gin ma wun wungeyo, jo madongo oneno ki wanggi. Ci ka waloko ni waroco paco ba, waroco, wamedo ki kelo gin manyen ma weko Acholi romo bedo matek ma loyo ma yam moko en ma wakoko ni, Acholi myero gubed matek ma loyo dano me calo ma wakoko ni. En te lokke ni pi man dong man dong piny manyen ki piny macon. Ngo ma kelo ciling bot dano? Ngo ma cwinyi tye kwede okelo ciling bot dano? Lukwed lok tye gin otiyo ki dano abim gin ma woto kit lakalatwe mogo ma in ineno otyeno otyeno nongo woto ci nongo pe lakalatwe-ni. Guwoto kany wa ni me o i mwaka 50 nicakke ma kitimo gin i mwaka muromo abic abicel angec. Kibilwongo ni lobo ma puro mwany dong loyo ki i Afrika i Uganda ma nongo nyinge ojwek i wi lobo pi Northern Uganda. Pi mwany ma kipito kany aye giweko ni Uganda ojwek loyo. Pe an aye acoyo. Jo ma ngeyo tiyone aye ocoyo. Ci Oban owaco ni, Wabibedo i can, kadi mono myero waa ki i can. Dano ma ocito i pur weng, kit ma yam kidiyo dano onongo pur pama, dano dong tye a ki pama, ka gukweno ma pe a ki i kome ka pud pe oyenge. Dok bene lok me roco paco-ni, gin ma dong bikelo alokaloka i Acholi ma loyo ma naka weko lok pa Ambassador Olaro Otunu gin ki ominne matidi owiny dolo bibedo mayot adada aye tek ka Acholi ocore i puro mwany calo cito ka menyo ngwen. Ento bikelo alokaloka ma dong lapore pe. Ma naka mwaka abic ka nongo woto i acel, nongo woto ki wi tyena pe dok opwenya pi gudo ngom. Nongo wi gwoka ni yom wiye doko ki yomcwiny. Eni pe tango, dok bene pe atye ka loko gin mo macalo ododoko bibigi. I acweri dong jo ma tye ka puro mwany kome tye mapol ata. Pe ikong ki kabedo ma ia iye ni, lupur mwany dong tye, jo ma bene dong geno ciling pa mwany tye. Ni in ipuro nucu ka nucu eka nucu ka nucu eka acel wa ka wa dog kalatuc ca-ni dok koko iye aryo, ci nucu-ni dok ipok iye aryo, en acel ma tye paco-ni. Ka in ipuro mwany en eno-ni, pud inongo ciling milion aryo loyo poto pa mwaka angwen, mwaka aye angwen ka nucu mono waco ni ekwota cel pa angwen. Wan acwele wubineno kwede. Mwany romo bino i acwele nining? Wek anongo ladit Idro bin bin kany. Ci omel ki CD ma gicoyo ki nukta ma ma wor tye kwede mo. Icoyo CJ ne ma myero ma nongo pe pyem kene kene. Icoyo ki nukta ma wor. Pien aloko lok i kabedo mapol, kare ma ambassador olaro tunu pud pe obino bota ci owaco ni, Gin te wacone ni ba, yo me timone maber ene wek otin bene odoko ni roco paco-ni. Roco paco-ni pe tam ma mege. An bene atamo ni ka iloko i wiye, ka iloko kanya dano ogworo ni dong ityeko. Pe pe myero gitim calo dwal arika, giganga i aganga. Ladit Minista, ye atim gin mo. You Omucholi of Mukiga, why are you seated there? Oneno jo ene, I think it's good ka wek dano bene gunen litino ene pi lok ma wan waloko macalo roco paco dul pa gamente aryo, opic pa Prime Minister ma ngat ma cung pi Northern Uganda. En awobi-ni ma ganggi tye geregere jal eni latin geregere ki i agabo eni ladit kena gumona ma en aye minista kany pi lok me kelo alokaloka i Uganda ki jo ma gilwongo ni Operation Wealth Creation dul ma ticgi me kelo lonyo i Uganda. Calo waco ni, Ka mukene wun wutye ka kelo lonyo, ento botwa myero wucak kong ki ryemo can aye ya dong lonyo gubin. Ci wan wabedo piny i kacokke, wabedo piny i kacokke i boma, ladit ma meggi, Salim Saleh, obedo tye, an abedo tye, minista obedo tye, ki jo mukene-ni, ladit Kabaregi obedo tye. Acur man. Pur ma i Uganda myero otic kene acel acel. Myero otic kene acel acel. Obe pur ma i Uganda amito lego gamente me district, gamente me local government mukati ki by law ki tak ki chief justice ki jolo. In keno pwod i gangi pi nyutte ker Mwany pa keno eni, mwany pa keno eni, mwany pa keno eni tye kwene? Ento pud teng dud ngat mo ma ringo otero dud dano. Ento watii ki lok manok weko tekke in acudi ka itye ki gangi myero ikur mwany. Ka icako ki nucu pa nucu pe balo o wa eka acel. Ci ka wan wadwogo ka ma waloko iye ni, Mwaka abic nicakke tin tung weng, Ambassador, Omera Ambassador, ka acwalo winyo lok ki en ni, mwaka abic in ibidwongo dano alip aryo, dano bibino alip pyeraryo ka winyo lok me waco paco. Niang pa kor lok me lwongo. Pien ni alokaloka ma olwongo ni revolution, alokaloka ma obitimo i Acholi kit mutimme lung pa jo mukene ma guwinyo lok-ni dit adada. Angeyo jami ka obino manyen, jami ka obino manyen tiyone tek. Jo ma jenye gutye, jo ma waco ni pe dongo kany, gini pe tiyo kany bene tye, lok mo peke. Ka onongo an amono bur tic atengo dudi ki lokine, ento an pe amono bur tic pe abitengo dudi. Lacen man wan wacito i wol, wol tye i Agago, constituency pa ladit Amos Okot. Kiwaco ni lamego mo tye ka puro mwany, dong kwayo keno i gutiya, keno i bac bac cwalo Kampala, en dong kiketo cilinge i akaunt. Wan pud watye mere ka bako dogwa ki jo ma ka dong winyo lok tye ka puro mwany i Acholi. Jo wamito district me Acholi acel acel wakati ki by law me kwanyo mwany ki lupiny. Gin ma dong president otimo, gin ma president otimo aye me cimo ngat ma tye ki ngec i kom mwany adada. Ci waco ni kit ma dong roco paco ki opic pa Prime Minister i Acholi, Northern Uganda, ki Operation Wealth Creation, dul me kelo lonyo i cing dano, guwaco ni gimito tic kacel ki cak kong dong jo ma ngeyo lok me mwany maber adada i coyo latin mo ni mwany ma kibikelo i Northern Uganda ni pe kubed mwany me bwolo. Pien ni ka jo ma tye ki tyeni tye jo mogo ma dong gin gicako waco ni watye ki mwany maber, bino wil mega. Ento kicwali mwany ma pongo ladot keken. In ipito ingeyo ki nge mwaka abic me kara pongo ladot keken. Ento President wa ni imito mwany ma pongo dwongo. Yat acel nongo pongo dwongo. Jami mogo weng watye ka tic iye. Dong mwany me tic i acwelo nining meno gin manyen. An en ma loko ma abipito abipuro mwany ni peya apuro mwany. Myero gin ma dong gin acak pur ngweny kibicako ki pwony gin ma an awaco ma cung iye matek adada kicako ki pwonyo dano. Dok bene cit i ot kwan i ot kwan ni bedo i lum i poto pe bedo i ot kwan ni kit ma in ingeyo ni. Cit ma nongo cit me waco ni an akwiya piny i lok me pur ngweny kit ma an atye ka waco ni an akwiya piny an lato wang ka i lok me pur ngweny pe angeyo. Ento aneno ber pa ngweny aye wek alok iye. Cit i ot kwan meno-ni, wek iwinyo ni pwony tye ka moni. Wot ki gwanoni ma koni in icamo ci imato pii kore, inen kit me pwony. Ka pwony oromo dano maber, ma dong pwony oromo dano maber, ci dong kikelo kodi ngweny, kipito. ki bedo ki lubo kore. En mogo mito gamente me local government iye ni nongo jo ma lubo kore tye. To me nyuto kit pa i parish, lupwony dano, lulub kor, yam watye ki jo ma gilwongogi ni extension workers. Wan wubineno gamente ni gamente gukel lok eno kidwogi jo ma nongo kiculogi i lok me yaro ngony Northern Uganda pe wan pe dong ka lok me ngony pe aloko pi acwero keken aloko pi Northern Uganda. Litino ma gukwano giri kaca, litino ma gubedo lupwonye gin dong gitye gang pien pwonyo lapwony yot adada. Gin weng guketo tic balo ka pwonyo dano ngony pe gipito kit gipito maema-ni, pe gipito kit gipito panga-ni. Yo me pitone tye, in pe ilubo naka yo me gwokone bene tye. Mwaka adek dong in iroyo ciling i jabani, mwaka adek, pe mwaka angwen, mwaka adek dong in iroyo ciling i jabani. Acwiny tye ka winya? Itye ka winya? Naka ngat ma pe ye lok kadi bene tye ka winyo wa. Ka watimo eni, ber pa pur weng tye kwene? Namba acel, loko kit me purwa. Pur ma yam an angeyo, wan opuro kal, opuro kabir, opuro lapena, opuro nyim, opuro pul. Keket ka lutudde obung kiri, tudde okany. Ka amito romo me puro en jami ma kwano nyinggi-ni, myero atum yen ma kany woko weng. Ci winyo? Ada yen ma kany weng dong labongo yen tong acel acel. Ngwany dok mito ni iwek yen ma kany aye pe itong. Ngwany waco yen ni eni aye tye tipo ma en ywe iye, ma lukwiny obiwece. Ber pa weko yen aye nyamo kot i Acholi, nyamo kot i Northern Uganda, nyamo kot i Uganda. Peke yen tye. Kuma alokaloka dong kite, yam kot poto dwe me aryo, kome kot dong poto dwe me angwen. Yam dwe me aryo kipuro gin ma kilwongo ni ager, man dong kome dwe me angwen kot pud peke. Pien yen dong peke, tora ma yam an angeyo gugak to gwo ki iye naka baro nino i gang man-ni, kome dong anino nakanaka naka pe awinyo wor kubal pok. Pien kot dong pe, to dong pe pong. Munu lwongo ni environmental protection, gwoko environment ka ma in ikwo iye. Pur ngwany ma kelo ciling-ngi, dwogo yen eno, tiyo tic ma in bene pe ineno ento adwogine dong bedo maber. Kombeddi litino ma tye i gang kwan ni kwan pe iye codi pien ngwany pe ge pur nyim, pe ge pur kal, pe ge pur put, gin mukene ni weng ngwany pe ge pien bedo kit gi pito ma eme kany. Ngat ma peya ojanyo ode weng bene pur en camo kekene. Ada, litino ma kodi pe kato piny ki remo ma kato-ni. Lupwony ma pwonyo litino man ni gin a ki i TTC kany ma kipwonyo lupwonygi iye kacel ki lupwonye ma cito ka pwony Kampala, lupwonye ma cito ka pwony i Bugisu ki kabedo mukene. Ento litino kato kunnu maber i kin jami ma weko litino kato kunnu maber-ni, pien mucoro me kwan ma cukul acel acel keto tye ma gin lunyanaka wan ni eni walonyo kunnu ma lapore peke pien litino wakwano kunnu dok lony ki cilingwa ma lapore peke. Ci gamente culo lupwonye i praimari kany ki alip 500 pi mucoro ma kimedo i wi latin acel acel. Ka wan wacako ngwec ma dong waa woko ki alip 500 wacito i milion angwen, wacito i milion abic, ka giwaco ni i wi latin acel acel med ciling alip 100, alip 100 pe nuri ki itye ki ciling milion abic, alip 100 kwanyone yot adada, meno bene ijalo kori eni. Ci dong i kom lwak litino 1,300 ma tye i cukul pa Twakwe gangwa ka can, inongo ni gamente miyo ki lapwony 500,000. Wan lunywal ma litino wakwano i pa Twakwe ka ma yam Chief Justice okwano iye-ni, wan dok wamito 500,000 mukene lapwony me praimari nongo ciling 1,000,000. Ingeyo, ingeyo ni lapwony obipwonyo ki nining adada wa? Pwonyo kit ma yam kipwonyowa kwede. En kit ma litinowa obikato, kit ma kwan bidwogo i acholi, naka dong dano dong pyem me laro namba aryo aye, namba acel nongo dong wan tye iye. Timme. Ento nongo wan watye ki kero, kero ma watye kwede ni wakel i kwan, kero ma watye kwede ni wakel jami mapat pat. Timme. Timme. En, en, en wany bene maro labolo kwon, kadi ni gicamo labolo kwon. Ka aneno gikelo ki i bali i cuk pa dong wun wiro ki weng. Dibur dong labolo kwon pa tong. Ci ka pe icamo kit an pe acamo labolo-ni, Ket i cuk. Mot ka an ki Kampala bino tye duny i poto ni in itong ni cam ibolo ka cani ci ni in itum ni ci litino acwele pe kwano cito ka mo keken nining? Ci ka walwongo ni dero kwan, we wac acwiny mo ni cul alip acel, pe lawiny dog pe dok idwog kany matwal, pingo ibino ka yetowa? Ibino ka yetowa pingo? Ci ngat acel acel ma i acwiny ni ganga 150,000 dero kwan, kwan ki jaba kor ki bolo ki tyeni i adyera ma nongo gicung kwede. Eno ni timme i acwiny. Awaco ni timme pingo? Kong dong tim kacokke ni, kacokke pa cwinywa ni kilwongo kunyo na kacokke me kacokke me nyom i ot lega, kilwongo ni wedding. Ka ngat omiyo alip 200 nongo opiyo madit adada. Ngat omiyo alip 200 nongo giwaco ni omiyo alip 20, alip 20, alip 10. Ciling ma cwiny 300 aye rayo yako o i wel me milion pyeradiri bot lurok ka carani ma gin pur ngwany dano adek keken bol ciling mo dong mukene dong lamed eni time i acwiny pe watimo bene wadegi pe watimo pien kerwa me timone pe pe atye ka yabo wangi ni iromo bedo ki ker ma in pud ikwo. Ineno ki wangi, ibimako ciling ki cingi ki tyeni. Ka neno onongo pe inwongo ni itimo ki menao ciling ki lebi, pien onongo itime. Ka wapyem ki cwinygi me timone, watimo bene. Wek onongo omegwa eni, latin minista ki jo mukene-ni gidong gitiyo iye eno, roco paco ki gamente obitiyo kacel. Latin minista owaco pi Nusaf ma obibedo tye. Roco paco obibedo macok bi Roco paco obibedo ongwen lalubbi ka onge ongwen lalubbi. Nongo watye i kom gamente kiti. Ciling ma kicoyo i buk me a ki Kampala me bino i Acholi ciling adi? Ciling adi mungolo Kaguma obino? Ma pe ongolo ni kono pingo pe ongolo? Ciling me ngwalo bara me moko ka aye ma ka oo i cing dano me weng wan obedo lung macalo roco paco. Ki dong ciling ma obino kany ma dong oo i cingi itimo ki ngo? Wan cwiny wamito wange ni tono ciling pe gimiyo bot ojara, gimiyo bot odongo aye pien ojara baro abara. Ciling ma dong ikelo i acwali ojara obaro tuko gimiyo bot odongo. Pe wabitimo kica. Nying obibedo ni lele, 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 calo lajok ma luwer i Orakion. Wabidonyo paco ka waa me pyem kit meno. I lok me ngwany, an abitelo yo. Ladit PJ, Lwak obituco i cukul ka mo ni wan woto mail adek ki tyenwa. Kany wan mito lok ki dano iye ni. Wuwinyo man maber wun lutwa? Wuwinyo man? Kacokke me kom two me mwaka-ni lok ma pire tek me tic iye mwaka pyera ma bino mwaka 25-ni, lok me kelo alokaloka i gin ma kelo ciling i cingwa macalo Acholi, i gin ma minowa kero, gin ma weko watim jami weng ma watye ka bako dogwa iye-ni. An apoyo matek tutwal ba, apoyo wun lutwo, apoyo matek adada. Apoyo matek adada, abineno ka acwalo lupyem, abineno ka acwalo ingeyo ni can lit adada, ni can weko ibedo ngat macar, can weko weko ibedo ngat ma naka ne latin yako luwero dong wabedo ki anyera pa lwak, ni can weko dano laro in, ni can weko dano tuko kwedi. Latin Bicop Ochola waco ni weko laco lawoti gudo mani. Winyo man, ka in lacan, tuko ki odi, kwoyo matek.